Zwa zwino ri vha ḓisela vhupfiwa ha vhaṱaleli nga fhungo iḽi ḽa khuvhangano ya ANC ya mbekanyamaitele. Ndi sokou vhona ungari ahuna na phoḽisi na nthihi ine vha African National Congress vha tea u shandukisa ngani ngauri ahuna na tshithu na tshithihi tshine tsha khou sumbedza uri vha na mvelaphanḓa na zwine vhadzulapo vha ḽa Afrika Tshipembe vha khou lilela zwone. Zwino ndi sokou vhona ungari arali vhurangaphanḓa nga tou tshintsha ndi vhona ungari ndi hone hu tshi nga kona u shandukisa dziphoḽisi. Kha fhungo ḽa ṋamusi, nṋe ndi vhona uri vha ḽihoro ḽa ANC vha khou tea u dzhena kha fhungo heḽi ḽa nthuni ḽa mabulayo ane a khou itea fhano Afrika Tshipembe. Fhungo heḽinoni ḽa u stepa down ndi ḽone fhungo ḽine vha khou tea uri ni vha ḽi dzudzanye nga maanḓesa vha ḽi vhone zwavhuḓi uri arali no ri ḽi khou isa phanḓa ḽi to isa phanḓa kha ANC yoṱhe hu si vhe na vhaṅwe madavhi ane a vha uri a kokodzela thungo. Nṋe ndi vhona uri iṅwe ya phoḽisi ine vha ḽihoro vha ḽa ANC vha khou tea u i dzhiela nṱha ndi heyi ya uri muthu hezwi a khou sedzuluswa kana a na mulandu a vhe o bva tshiduloni. Heiḽa ndi yone ine i khou lwisa vhathu ende i khou vusa ruvhuruvhu kha ḽihoro. Ndi vhona uri nayo kha vha i sedze nga iṅwe nḓila. Zwine nṋe nda lavhelela uri ANC i zwi shandukise kha mafhungo a dziphoḽisi ndi phoḽisi ya land redistribution. Ndi sokou ri pfesesa ngori arali ya nga shandukisa hezwo zwithu Afrika Tshipembe ḽa vho riṋe ḽi nga vha khwine ngori zwi vha hu na khonadzeo ri kone u ya ri vha ri na vhutshilo havhuḓi vhune ra kona u ḓivha zwo ri khou tshilela gai.